Tere, mina olen Lauri. Ja mina olen Kethel. Ja sina vaatad kodukootud? Kodu. Tänases osas me saame põhimõtteliselt valmis alumisel korrusel viimistlustööd. Seega, mõnusat vaatamist. Sajad tuhanded inimesed on mulle kirjutanud ja küsinud, et Lauri, millal lõpuks saab köögi aknalaud valmis? No, mis sa teed, kui elu on selline, et palju on tegemist? Kodu, töö, naine, laps, naine, töö, naine, naine, naine. Noh, lihtsalt ei jõua kõik asju teha. Enja. Ja nüüd täna mul on need esimest korda jälle üle pikka aja selline päev, kus ma olen kodus. Ma olen küll Aarja valves, aga Aarja magab. Ja ma võtan ette selle aknalaua. Mis on praegu selle hetkel selle aknalauaga probleem? Probleem number üks on see, et siit tagant see joon, ei ole just kõige sirgem ühtlasem, ma peaksin seda natukene lihvima sirgemaks. Ja teine asi, mis on probleem, on see, et ta siit ulatub, mida kas me siit näeme, näed, siit on natuke näha, ta ulatub natukene välja, mis on kettele jaoks nagu no-go, sellist asja ei tohi siin majas olla. Ehk siis ma pean seda asja lihvima hakkama. Ja kuna siin on selline millimeetrite mäng, siis ma ei hakka seda tegema ketas aega, vaid reaalselt ma võtangi lihvimist alla ja hakkan seda lihvima siis õigesse mõõtu. Läheme õue, mind lükatakse välja vihmakätte, vihma sajab. Ilm on täna täiesti kohutav, suur lörts. Toas ei lubata mul teha, kuna siis ma tolmutan kõik kohad täis. Aga see, et mina ära sulan selle vihmaga, see ei huvita kedagi siin majas. See lihvimine oli täiesti sirgjooneline tegevus. Ma kasutasin 60 liiva paperit, et võimalikult kiiresti, võimalikult palju materjali maha saada. Läks libedamalt, kui ma arvasin. Ja näete nüüd, siin enam on üli õrn võibolla mingisugune overlay, aga seda ma ei hakka rohkem maa lihvimast, et mina isiklikult olen sellega rahul. Kettel pole veel näinud, aga küll tema ka sellega rahul on. Ja Aarja arvas, et enam paremini ei saakski. Nii et nüüd ma arvan, et on aeg, kus me paneme siia aknalauale peale esimese kihi värvi. Kodu. Mis see on? See paha poiss siin on meie esimene, kuidas ma ütlen, panipaik. Ehk siis me tellisime endale kumuti ja nüüd me saame natukene asju silmaalt peitu panna. Kus see täpselt läheb, me ei tea. Me tellisime ta telekalla, aga võibolla läheb söögituppa, võibolla läheb üldse üles koridori. Eks me näe. Aga nüüd kutsun teid kaasa, paneme selle kokku. Anna mulle see. Ei usaldata, tead. Kõige alust. Kuule, see on puruks juba ja vaata. Mis asja? Näe. Mülkis. Seega. Käi hästi. No see tuleb tagasi saata. See on, näed, tehti puru värv maas juba siit. Ja. Siin ei ole midagi teha. Ja seal ei õnneks 14... Siit on ära kraapinud, vaata kõik. Ja 14 päeva tagastus õigus. Nagu näha, siis majaehituse juures ja sisustamise juures tuleb ette ka pettumus hetki. Kodu. Hakkasin mina siis usinasti ju aknalauda värvima ja möllama ja noh, ilusti panin ju kaamera siia nurka valmis, et seda kõike filmida. Aga mul ütlesin kaamera käima panna, nii et põhimõtteliselt see aknalaud on mul juba valmis. Aknalauast eemaldudes köök on ju põhimõtteliselt tehtud, nüüd on vaja elutuba korda teha. Eriti see, kes seal tiivani peal istub, tema on täitsa katki, tema vaja korda teha, noh, täitsa ribadeks kohe, eks ole. Aga jah, nüüd ma arvan, ilmselt alustan söögide osast. Minu pool on sõbralik soovitus kõigile ehitajatele või noh, ise ehitajatele. Katsuge asjad valmis saada enne, kui te sisse kolite, sest et siin elu vahel seda tööd teha on kümnid kordi tüütum, kui siis, kui sul on lage pind ja saad mäkerdada palju siis süda lusti.
Aga meie Kalle on hästi rikas. Temal on nii palju raha, et tema läheb õue. Ja ta puhkse lahti. Tema tahab, et lumi ruttvaras oleks. Ma krüülisin lae ja seina kokkupuute punkti ära kahel põhjusel. Esiteks, siis näeb ta ilusam ja viimistletum välja ja teiseks, usu või mitte, aga seal vuhas tuul ja külma tuli tuppa ja tänu sellele, et ma krüülisin, panin ma külma sillad kinni. Kodu. I want some coke, man. I want some coke, yo. On aeg hakata värvima. Seinavärviks me valisime Alice ja Arturi poest klubivärvi, mille tooniks on Mabelle. Värvi on retsepti järgi ime lihtne kokku segada ja kui sa kord oled selle värvi juba kokku seganud, siis ta säilivusaeg on umbes täpselt aasta. Lubivärvi peale kandmine on lihtsamast lihtsam. Ainukesed asjad, mida sul vaja on, on käed ja pintsel ja oskus teha pintsliga X-e. Aga asi, millele peaks kindlasti tähelepanu pöörama, on see, et sa ei saa jätta keset seina värvimispooleli, kuna siis jääb sisse rand, kui sa hiljem jätkad. Ehk siis vali üks seina tükk, tee see algusest lõpuni ära ja siis jääb tulemus ideaalne. Sellal, kui Lauri seina värvib, hakkan mina pliidi musti detaile edasi värvima. Jäi! Aga te olete juba piisavalt näinud, kuidas ta seda seina värvib, see, kui ma võtan kaamera kaasa ja tulete vaatate hetkeks mind. Tead, mul peaks olema ka paremaid pintsleid ja ma lähen kohe vaatan. Vaatab, kuidas see toimib. Sellega kunagi mul midagi niimoodi. Pehme pintsel kindlalt parem. Peal on merre palju vett voolanud või siis meie mõistes palju lund ära sulanud. Siit on kõik tehtud ja põhimõtteliselt juba kuiv. Ja siit on kõik tehtud. Siit te näete, siit on veel märg. Ja jäänud ongi see ja see. Sa oled väga, väga tubli. Sa oled nii tubli ja tead, mis... Tubli oled ka. Aitäh sulle. Mul on väga meelitatud, et sa märkad minu suuri pingutusi. Aga mina, mul jäi veel teha natukene. Mul jäi teha siit alt veel. Aga ma ei tee kogu seda pinda. Plaan on ära värvida ainult see äär. Siia sisse ma ei tule, sellepärast, et see vajab korraliku puhastust ja töötlust ja ma ei ole selleks valmis pluss. Hiljem ta pidavad ikkagi mõned korrad haisema, kui sa teed süüa. Nii et sellist asja pole vaja ja
Ongi tead uus ja vana koos. Kodu, kodud, kodu. Nagu te just hetk tagasi nägite, siis me saime koristatud ja meil on üks uus abiline. Nimelt selline ettevõte nagu Jimmy saates meile testimiseks 2-1 tolmuimeja ja põrandapesija. Tolmu ma võin tõmmata, aga põrandaid pesta ma absoluutselt ei viitsi. Ja mulle tundus, et see võib olla miski, mis teeb minu elu natuke lihtsamaks. Ja mis ma oskan öelda? Mis ma oskan öelda? Teeb küll elu lihtsamaks. Hetkel ma olen teda kasutanud ilma spetsiaalse põrandapesuvahendita, ehk siis täiesti puhta veega. Juba lihtsalt veega ta tegelikult teeb põrandat puhtamaks. No siin on muidugi kõvasti mustust olnud ka peale seda ehitust kõike. Toimib väga lihtsalt, paned tööle ja tõmbad tolmu. Kui soovid, et toimiks ka põrandapuhastusfunktsioon, siis sa pead selleks eraldi nuppu vajutama, et väljuks vesi. Mida mina teen, ma tavaliselt ongi käin ühe korra edasi tagasi ja spreitan vett laiali ja siis käin teise korra edasi tagasi ja tõmban selle kõik, siis nii ei jää vahele mingisuguseid punkte. Aga kuna ma olen seda kasutanud ainult mõned korrad, siis mul on raske veel täit tagasi seda anda. Mul puudub ka võrdlusmoment mõne teise tarvikuga. Aga kindlasti aja peale ma annan teada, kas ma olen midagi uut avastanud enda jaoks või kuidas mu kogemus on. Ja kogu selle järgneva aasta vältel kehtib tegelikult sooduskood kodukootud, mis annab sellele samale masinale 50 eurot soodustust. Seega, kui praegu juba huvitas ja tahad ise ka testima hakata, siis on see võimalus, aga tegelikult terve aasta. Aga tegelikult terve aastase sooduskood kehtib. Üks oluline funktsioon on sellel masinal aga veel, mida ma kohe demonstreerin. Ta puhastab end ise. Ehk siis see sama rull, mis siin sees on. See puhastub ise. Enjo! Kodu, kodud, kodu! Siis, kui su naine tahab, et ta oleks korvpalluri mõõtu. Kobe! Miks ma siin olen? Ma olen siin selleks, et näidata teile, et vaadake, ma sain sellise lihtsa asjaga nagu kuuma liimiga selle juhtme ära liimimisega hakkama. Sa oled tõeline elektrik. Jaa. Ja elektrikust rääkides, siis Lauri ütleb mulle igakord selle peale elektrik, kui ma panen pistikutele ja lülititele ümbrised. Ka need on saanud kammer taga tehtud. Ja meie kroonijuveel ajutine köök taaskord. Ja Lauri tegi vanadest ospitükkidest mulle siukse tasapinna. Siin saab hommiku kohvi teha. Siin saab valmistada sööki. Aga see vist on meie viimane ajutine köök, sest et nüüd sai lukku, milline köök tuleb. Ma tean, küsitakse kohe, kes teeb. Teeb meile Roseni Teak, selle leiate Facebookist ja ma panen ka informatsiooni alla kirjeldusse. Ma küsisin Instagramis kui ka YouTubeis erinevaid soovitusi. Kogu selle manšafti võtsin ette, vaatasin kõik kodukad läbi. Praakisin mingisugused välja, valisin välja need, mis mulle kõige enam silma jäid ja esimene, kellega ma helistasin, oli juba nii soe kontakt, nagu sõbraga oleks rääkinud ja me läksimegi lihtsalt esimesega, ehk siis Roseniga kohe edasi. Aga ma räägin siis ka natuke. Külmkap juba annab teile mõista, kus tema olema hakkab ja põhimõtteliselt võib öelda, et terve köök sai külmkapi järgi tehtud, sest et see oli ainukene koht, kuhu teda siin saab panna. Plaan on siis, et siia tuleb niimoodi tasapind ja tasapind, umbes siia tuleb kraanikausi kõrvale nõudepesumasin. Ülesse kapp ei tule, sest et me oleme kämbud. Meile tuleb siia üks samamoodi elkujuline riiul. Üks kõrgem riiul tuleb, aga sinna lähevad asjad, mis on harva kasutatavad. Ja siis kroonijuveel siia keskele.
tuleb saar koos pliidiga. Siis ma saan siin süüa teha niimoodi. Ja siia saar otsa. Ilmselt tuleb ka kaks siukest istumist, kus hommiku kohvi juua või siis laps istub ja aitab süüa kaasa teha või seisab siin nurga peal või mida iganes. Kogu sellest kremplist on meil ka esimene kavand, eskiis, visand tehtud ja selle paneb Lauri nüüd siia. Aga Lauri tahab ka sõna. Jah. Anname talle. Ega mul tegelikult nüüd üle väära palju rääkida ei ole. Aitäh tähelepanu, eks mina olen Lauri Pedaja ja sa vaatasid kodukootud kodu. Kodukootud kodu. Selline siis oli meie tänane osa. Aitäh sulle, et sa investeerisid oma aega meie video vaatamisse. Kui sulle meeldis, pane meile like. Sellest on suur abi. Ja kui sulle väga meeldis ja sa ikka veel seda ei tee, siis võiksid meid jälgida ka. Selleks vajuta telli. Ja kui sul on juba siia maani sellest, et me siin alumisel korrusel maadleme, majandame, toimetame, siis tea seda, et järgmises osas me saame ilmselt alumise korrus juba täitsa valmis ja... Lähme üles tagasi. Sest et seal on asjad pooleli. Jõp. Ja Kettel, sinul on ka küsimus. Ja. Näitasime teile umbkaudselt, milline köök on tulemas. Ma tasapinnast teile väga ei rääkinud, sellepärast, et tasapind tuleb teiselt ettevõttelt ja ma ei ole selles osas jõudnud otsusele. Üks mõte oli teha midagi sarnast vannitoa betoonakna lauale, aga ma hakkasin kahtlema, kas see äkki jääb liiga raske visuaalselt. Seega, mis sa arvad, kas ta peaks olema selline hallikas nagu pildil või midagi valgema poolselt? Anna oma arvamusest meile teada siia alla kommentaariumisse. See on meil oluline. See aitab väga palju. Jaa, sest et need tänu sellele me leidsime endal üldse kellegi, kes meile kõike hakkab tegema. Jah, üldse kest. Nii, et olge musid. Näeme varsti jälle. Tšau! Vaadake lihtsalt, kui armsasti see päike siin paistab. Võt see vaatepilt siin, see pisike vaatepilt siin on põhjus, miks. Tere!